Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем! Сире наципе тӗп паян питӗ кӑмӑллӑ. Паллах, эсир Станислав Сатура чӑваш сӑвӑҫине, драматургне пурте лайӑх пӗлетӗр. Паян эпир унӑн пултарулӑхӗпе, юхӑмра янӑ ҫӗнӗ кӗнекипе паллашрӑмӑр. Станислав Николаевич Сатур, хушамачӗ Никаноров, Раҫҫей писателӗсен союзӗн членӗ, Митта Ваҫлейӗ ячӗллӗ преми лауреачӗ. 2003 ҫултанпа Чӑваш Енӗн профессиллӗ ҫыракан ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ. Сӑвӑҫ Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнчи Ушанар ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех ҫамрӑк каччӑ тӗрлӗ енлӗ ӗҫсемпе ӗҫсене хутшӑннӑ. Шкулти стена хаҫачӗ, хаҫачӗ тӑрӑшса кӑларнӑ, тӗрлӗ мелпе хитре картинӑсем ӳкернӗ, портретсем ҫырнӑ. Унтан вара литература кружокне ҫӳреме тытӑннӑ. Ҫавӑнтан пуҫланӑ та ӗнтӗ унӑн литература ҫулӗ. Литература кружокӗсене ҫӳреме тытӑнсан пысӑк ҫитӗнӳсем турӗ ҫамрӑк каччӑ. Пуҫару ӗҫӗпе те ӗҫленӗ. Шкултан вӗренсе тухмалли класра пулнӑ чух икӗ ывӑл драма ҫырнӑ. Пулӑшура вара пӗрле вӗренекен юлташӗ тата унӑн амӑшӗ пулнӑ. Ушкӑнпа ҫырнӑ драмӑпа спектакль те лартнӑ. Шел пулин те, Станислав Николаевич каланӑ тӑрӑх, пуҫарусем тата драма, драма сыхланса юлман. Тӗрлӗ ҫулсенче тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренет. Кайрах ӗҫлет, ун ҫинчен пире автор кӑшт кайрах хӑй каласа парӗ. Нумаях пулмасть Станислав Николаевичӑн Юхӑмра кӗнеке кун ҫути курчӗ. Кӗнекере халиччен пичетленӗ хайлавсемпе пӗрле ҫӗнӗ хайлавсем кӗнӗ. Кӗнекери чи малтан пӗрремӗш сӑмах кӗнеке редакторне парасшӑн Василий Гаврилович Кервине, журналиста. Тархасшӑн сире сӑмах. Ҫакӑнта? Мӗнле каламалла? Тебе чылай кӗнекене редакторӗ пулнӑ. Яланах вӑл редакторӑн тӗллевӗ кӗнеки, кӗнеке вулакансене юрӑхлӑ пултӑр тесе тӑрӑшни те Сатурпа ӗҫлеме мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Унӑн чӗлхи, вӑл чӗлхе ӑсти, чӗлхе пуймӗ пур унта. Ку кӗнекене илсессӗн ытларах тӗн философийӗ куҫ умне тухса тӑрать. Мӗншӗн килнӗ-ши ҫакӑ унӑн? Эп ӑна тахҫантанпах пӗлетӗп. Ун ачалӑхӗ мӗнле юр килнине те илтнӗ, пӗрле калаҫнӑ та нумай. Тен, ҫавӑ та витӗм панӑ. Ахальтен каламаҫҫӗ, кам вӑрҫӑра пулман, вӑл турра та илнӗ теҫҫӗ. Ҫак кӗнекене кӑларса эп чӑнах та вӑл пире сатур, пире поэзи юратакансене пысӑк парне кӳчӗ. Эсир кунта халӗ те шкул кӗнекипе паллашман-ха. Паллашсассӑн эсир те ҫавӑн пекех шутласса шанатӑп. Сату халь ҫамрӑк-ха вӑл. Тата малашне ҫавӑн пек кӗнекесем кӑларасса шанас килет. Кӑларӑм ӗнтӗ, чӗлхе туйӑмӗ лайӑх унӑн. Апла пулсассӑн вулама кӑмӑллӑ сӑввисене унран ҫӗнӗ парнесем кӗтетпӗр. Кайран эсир калаҫнӑ май тата хушӑнса кӗрсе кайрӗ. Сире илтӗм, эсир мӗнле хак паратӑр? Малалла Кӗнекере ун сӑмахне сӑмахӗсене ҫыраканне Андрей Владимир Юрьевича, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн умӗнче пӗрле вӗренекенне, Ҫӗрпӳ районӗнчи вӗреннӗскере, Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка ялӗнчи шкул директорне сӑмах парасшӑн. Владимир Юрьевич, сире. Ларсах Эпӗ нумай каласшӑн мар. Эпир хамӑр Эдик тетпӗр Эдик сана ҫак кӗнеке кӑларнӑ тухнӑ ятпа саламлатӑп. Ку пуҫлам унтан Эпӗ каламасӑр пуҫламӑшӗ кӑна ку кӗлетки пур. Кӗлеткен пӗр пайӗ пур, вӗсем тата ӳссе, пысӑкланса, вӑйланса пытӑр. Вӑл пӗтӗм ӗҫе унта пытӑр. Эп халь паян килетӗп те ҫакӑнта. Ҫул ҫинче шутласа килетӗп. Вот элек чухне те вӑхӑт ватӑччӗ те, халь пирӗн те ҫамрӑкрах тет. Мӗн тесессӗн элек вӑхӑт шумаҫҫӗ, халь питӗ хӑвӑрт шӑвать. Сиссе те юлмалли ҫук. Ҫамрӑкланса кайрӗ, эпир хам ватӑлтӑм. Кӗнеки пирки калас пулсан, кӗнекене пӑхса тухнӑ, вуланӑ, сӑввисене питӗ лайӑх пӗлетӗп, ҫавӑнпа та мӗн калама пулать? Чӑн малтан ӗнтӗ чӗлхе ӑсчахӗ, чӗлхене лайӑх пӗлекен ҫын ҫырнӑ сӑвӑ. Енчен те вӗсем ҫын пекки ҫич чӗлхесен малтан сӑввисене ӑс пӗлсе кӑларас пулать. Тӳрремӗн тӳрремӗн вӑйпа илмелли ҫук, ӑспа илмелли. Енчен те ӑспа илсессӗн мӗнле тарӑн сӑвӑсем пулнине туйса илме пулать. Эпӗ анчах ҫак юлашки вӑхӑтра манӑнла виҫӗ ҫӗнӗ кӗнеке ҫакланнӑ. Пӗри, пӗри вӑл Анатолий Рыбкинӑн ӳнерҫин кӗнеки ӳкерчӗксемпе. Тепри анчахрах тухнӑ коллектив кӑларнӑ чӑваш сӑввисем пухни, ӑна Станислав Мухтар илемлетнӗ. Унта тата Станиславӑн кӗнеки тухнӑ. Вӗсем иккӗшӗ те, виҫҫӗшӗ те ҫав кӗнекесем питӗ сумлӑ, питӗ вӑйлӑ кӗнекесем. Вӗсене мана пӗр рете тӑратса, пӗр рете тӑратса хаклас килет. Питӗ тарӑн шухӑшлӑ, питӗ пуян чӗлхеллӗ, питӗ илемлӗ. Енчен те ирхи ӳнерҫи сӑрӑпа ҫынна тыткӑнлать пулсассӑн, кунта сӑмахӑн шалти туйӑмӗ. Енчен те шалти туйӑмне пӗтӗмпех ӑнланса илтӗм пулсассӑн вара пачах тем пысӑкӑш тӗнче тухса тӑрать. Тавах ҫавӑн пек сӑвӑ ҫырма, сӑвӑсем ҫырма пултарнӑшӑн вулакансен кӑмӑлне ман каясса шанас килет. Пирӗн патне Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ те килсе ҫитрӗ. Унсӑр пуҫне кӗнеке тухаймастчӗ те пулӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑна сӑмах парасшӑн. Валерий Николаевич Алексеев. Хисеплӗ кунта пуҫтарӑннӑ юлташсем, Чӑваш кӗнеке издательстви юлашки вӑхӑтра кӗнекесем нумай кӑларчӗ, анчах та поэзи кӗнеки вӑл кашни ҫулах тухмасть, ача ача кӗнекине шута илмесессӗн паллах. Ҫав пек пысӑк сумлӑ кӗнеке пуххисем каласа парать ҫавах та. Эп кунта асӑнса хӑварасшӑн питӗ сӑмах пама тӑрӑшнӑ ытларах уҫӑ саслӑ юлашки вӑхӑтра вилмен, юлашки вӑхӑтра палӑртнӑ, юлашки калӑпӑш ҫырнӑ ҫул хушшинче палӑртнӑ ӗҫсене. Вӗсенче Петр Яковлевӑн пысӑк мар турпас пек кӗнеки. Унтан ҫавӑн пекех ӗнтӗ Теветкелӗн, Звенелӗн, Айташӑн. Исмуковӑн, Исмуковӑн пур. Сементерӗн кӗнеки пуххисем Сементерӗн пуҫланӑ чӑвашла. Халь ӗнтӗ пирӗн поэзи ҫӳлӗкӗ пуянланчӗ, тепӗр сумлӑ кӗнекепе вӑл Станислав Садурин Бомжа кӗнеки. Эп халь асӑнмар, малтан классиксем та пирӗн ыттисем тата пур. Ухсай, Хусанкай, Айхи тата ытти. Ҫак кӗнеке лайӑх енсем пирки калаҫать, ну, питӗ нумай енсенчен вӗсем ҫине хушсах та калаймастӑп. Тесессӗн ун ырӑ енне, вӑл сӑмах вӑйне туйнине пурте эпир куратпӑр. Тесен сӑмахпа тем те тума пулать. Сӑмахпа йӑнӑш ҫулпа илсе кайма та пулать. Тӗрӗс ҫулпа анчах та мар. Вӑл сӑмах пала пурнӑҫа ҫӗмӗрт пулать. Ӑна эпир халь курам. Пурте пӑхсассӑн, шутласа ӑҫталла илсе кайма. Вӑл ытларах Станислав Сазон вӑл туйӑм енне илсе каять. Вӑл питӗ пӑлхантарман вӗт ҫынна. Вӑл хӑйӗн опычӗпе, пурнӑҫа курнипе, хӑй ҫав сӑмаха хӗрсе каланӑ пирки эсӗ те ҫав пекех хӗрсе ӑнланатӑн. Чи лайӑх енӗ ун поэзин ҫавӑ тесе эпӗ ӑнлантӑм. Вуласа тухрӑм унпа питӗ лайӑх туслӑ ӗҫлерӗмӗр, нумай ӗҫлерӗмӗр. Ҫав пек пулса тухрӗ. Халӗ те калаҫу ҫак кӗнекепе ҫӗр экземпляр пачах тухнӑ. Ҫӗр экземплярне пӗр шкулти библиотекӑсене ӗнтӗ сӗнтӗмӗр. Ӑна туянӗҫ. Сана 400 экземпляр пирӗн халь халӑх хушшине сармалла, ӗҫлемелӗх пур. Ҫынсем халь ӑнланчӗҫ, илсе юлчӗҫ. Малла сирӗнпе туслӑ ӗҫлес тесе Станислав Николаевичӑн пӗрремӗш сӑвви 1987 ҫулта Ялав журналта пичетленнӗ. Вӑл чӑваш халӑх поэчӗн Ефимов пехилӗпе тухнӑ. Малалла юратнӑ кӗнеке, Шурӑмпуҫ ҫути, Радуга над городом, Атӑлпа тинӗс хушшинчи сборниксенче пичетленнӗ. Пӗрремӗш кӗнеки вара 1993 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Вӑл Чӗре хӗлхемӗсем ятлӑ. Редакторӗ унӑн Раиса Васильевна Сарпи пулнӑ. Каярахпа вара Кӑмӑл тӗкӗрӗ, Сӑмах, Сӑмах майӗ, Чун вӗҫевӗ кӗнекисем тухнӑ. Ҫӗнӗ суйласа илнисем сборник пирки мӗнле шухӑшсем Раиса Васильевна? Сире сӑмах. Станислав Сабура эпӗ пинте тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче пӗлетӗп. Пӗтӗм кӗнекисене вуласа пынӑ. Калем издательствӑра тухнӑ пек астӑвап унӑнах. Парнелерӗн мана вуласа тухрӑм. Ку кӗнекине те эпӗ пуринчен малтан алла илтӗм. Эрне каяллах пӗр эрне ҫак кӗнеке манӑн алӑран каймарӗ темелле. Ӗҫре ларнӑ вӑхӑтра кашни кун пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вуласа тухрӑм, пӗтӗмпе вуласа тухрӑм. Мана вӑл тӗлӗнтерчӗ те, савӑнтарчӗ те. Поэт чӑн-чӑн пысӑк шая ҫӗкленсе сӑвӑҫ, чӑн-чӑн сӑвӑҫ ятне тивӗҫлӗ тесе каламалӑх пур ку кӗнекене вуласа тухнӑ хыҫҫӑн. Классик тесе те калас килет. Пӗрремӗш кӗнекине кӑларнӑ чухне вӑл питӗ вӑтанчӑк, питӗ хальхи пекех сӑпайлӑ сӑвӑҫчӗ. Кӗнекине кӑларас шутлӑ та марччӗ, хӑрарах та тӑчӗ. Кӗнекине атя кӑлар, кӑлар тесе питӗ нумай хавхалантарма тиврӗ. Унӑн пӗрремӗш кӗнекин Спонсорӗ тӑваттӑмӗш стройкре вӑл хӑй ӗҫленӗ вырӑн. Унта эпӗ виҫӗ ҫул ҫырса патӑм. Хам ятпа та ҫав пекех Чӑвашсен обществӑпа культура центрӗ ячӗпе, Пике журнал редакципе, вара Пике журнал библиотекинче ҫакӑн пек вӑл пичетленсе тухрӗ. Кӗске кӑна аннотаци ҫыртӑм. Ҫак аннотацине унӑн ҫӗнӗ кӗнекинче курма мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Эппин, ирттерсех каланӑ. Эп каланӑ сӑмахсене вӑл паян та хисеплесе хӑйӗн кӗнекин пӗрремӗш страницисенех лартнӑ. Мӗн каламалла? Пиҫсе ҫитнӗ сӑвӑҫ. Пуҫарӑвӗсем те килӗшрӗҫ. Тата эпӗ унӑн сӑввисене вуланӑ май тата куҫарӑвӗсене вуланӑ май ҫак шухӑш патне ҫитрӗм. Питӗ нумай унӑн кӑмӑлӗн екки манӑн шухӑш-кӑмӑлпа, ҫавӑн пекех манӑн аттен Василий Левакайӑн кӑмӑлӗпе ҫыхӑнуллӑ. Куҫарӑвӗнченех паллӑ, Расул Гамзатовӑн «Тӑрнасем» сӑввине тӳрех мӗнле курнине кӑна юрласа тухрӑм, юрланать, такӑнмасть. Ҫавӑн пекех Фатьяновӑн ӑҫта ҫӳресӗр пӗр полкри туссем, ӑна та атте питӗ ҫав пек юрла-юрла куҫарнӑ пулнӑ. Ҫавсене вуларӑм та кӑна презентаци вӑхӑтӗнче манса кас мар-ха, калас-ха, ҫыннӑн кӑмӑлӗ юрӑ патне туртӑнать. Хӑвӑн хӑш-пӗр сӑввусене те композиторсене кӑтартмалла юрра хывма пултараҫҫӗ. Нумай сӑвӑсене, паллах, юрра хываймасть. Мӗншӗн тесен унта шухӑш чӑмӑрӗ питӗ пысӑк, ритмӗ хӑйне евӗрлӗ. Эпӗ хам классикӑллӑ сӑвӑсене питӗ хисеплетӗп, юрататӑп. Сӑвӑ ритм енчен те, ҫак састашӗсемпе те килӗшӳллӗ пулни. Ҫак Кӗнекере эп пӗр кӑлтӑк та асӑрхаман, тенӗ Виталий Петрович пек тӑнлӑ, ӑслӑ критиксем асӑрхаҫҫӗ пулӗ, ман куҫа тӑрӑнмарӗ. Редакторӗсем тӑрӑшса ӗҫлени те тӳрех куҫ кӗрет, кӗнеки те калама ҫук илемлӗ, хитре тухнӑ. Чӑн-чӑн парне пирӗн вулакансемшӗн тесе шутлатӑп. Ҫав вӑхӑтрах ҫавӑн пек сана сӗнсе калас килет. Ку вӑл чӑваш халӑхӗн парни тӗнче поэзине юратакансем валли те парне пулмалла. Лайӑх куҫаруҫӑ тупса сӑввусене вырӑсла куҫарттарма санӑн вӑхӑт ҫитнӗ, сан сӑввусем вӗсем тӗнче поэзийӗ ҫӗкленмелле. Пурте хӑв шайри лайӑх куҫаруҫӑ пулма тупмалла. Ҫакна каласшӑнччӗ, мӗн каламаллине каларӑм, ыттине тата ыттисем калаччӑр. Эпӗ сана хисеплесе хамӑн аттен кӗнекине парнелетӗп тата хамӑн кӗнекене. Ҫакӑн пек кӗнеке куҫармалла пултӑр вырӑсла, унтан та чаплӑрах кӑлармалла пултӑр. Юлашки ҫулсенче Станислав Николаевич чӑваш фольклорӗпе тата чӑваш сӑмахӗн историйӗпе интересленет. Вӑл хальхи чӑваш поэзине тишкерет, критикӑллӑ статьясем ҫырса Чӑваш Республикинчи хаҫат-журналта пичетленсе тухаҫҫӗ унӑн статйисем. Константин Иванов, Яковпа Петӗр Турхансем, Петӗр Яккусен, Любовь Мартьянова, Марина Карягина, Николай Смыков тата ыттисен ытти ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗ пирки статьясем ҫырнӑ. Халӗ манӑн поэта, ӑсчаха Петӗр Яккусене, Яккусен Сӑвӑҫа сӑмах парасшӑн. Ну, кунта Сарни лайӑх каларӗ. Хальхи самана, пӑтранчӑк саманара ҫак пек хитре сӑвӑ кӗнеки кӑларма хӑйне майлӑ паттӑр пулас пулать. Мӗн тесессӗн хӑвӑрах куратӑр, вӑхӑчӗ те, укҫи-тенки те тата ыттисем те. Ҫырма пуҫласассӑнах сатур сӑввисене йӗрлесе пынӑ эпӗ. Тӗл пулса калаҫнӑ пӗрре мар, ятланисем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та мана питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ, мӗнле тапхӑрсемпе поэт аталанса пырать. Кунта калансемпе эпӗ килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн сӑвӑ ҫыракан пирӗн нумай, поэтсем сахалрах, ҫавӑнпа та Сатура кунта чӑнласах поэт тесе калама май пур. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн юлашки тапхӑрта пуҫпа ҫырнӑ сӑвӑсем питӗ нумайланса кайрӗҫ. Анчах та ман шутпа поэзи вӑл чӗрепе ҫырнӑ кӑна мар, чӗрепе тӗнчене ӑнланса илме тӑрӑшни. Пуҫпа ҫырни вӑл диссертаци пултӑр, наука ӗҫӗ пултӑр тата ытти тата ытти те. Шел пулин те, питӗ нумай. Унӑн сиенлӗхӗ ҫук паллах. Анчах та хӑвӑрах куратӑр, чуна уҫмасӑр пурӑнса пысӑк хуласенче халь кашни иккӗмӗш ҫыннӑн депресси, стресс тет. Вот вӗсенчен илсен пирӗн мӑн асаттесем, асаннесем питӗ ӑслӑ пулнӑ. Мӗнле чуна уҫса калаҫма ҫӳренӗ, пӗр-пӗрин патне хӑнана каҫсерен нимле стресс та пӗлмен вӗсен, нимле депресси те пӗлмен. Халь урамра куратпӑр та пӗр-пӗрне йӑл кулатпӑр, мӗнле курнӑ, лайӑх курнӑ, лайӑх. Тӗрӗссипе шалта мӗн пулса иртнине поэтсем кӑна уҫса параҫҫӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та пит хаваслах мар чылай сӑвви Сатурӑн. Анчах та шӑпах ҫак сӑлтава пула туйӑм витӗр тӗнчене ӑнланса илме тӑрӑшнине пула ман шутпа вӑл чӑн-чӑн поэзи шайне кӗрет те. Шӑпах ҫак кӗнеке малтан тухнисенче кунта иккӗленӳллӗрех япаласем нумайччӗ, вӗренмелле ҫыннисем, темскерсем, вӗсене вӗсене кӑларса пӑрахнӑ халь вӑл. Ну, савӑнмалла чӑваш халӑхӗн тепӗр самаях сулӑмлӑ классик тесе калаймас-ха ӗнтӗ эп Сарпи пек, но самаях сулӑмлӑ классиксем вӗсем вилмен тем пулаҫҫӗ, ан Чӗрӗ чухне классик пулмасть-ха вӑл. Вилес классик пулас пулнӑ. Вилмелле тет. Ну, вӑл та лайӑх, вилни те лайӑх. Мӗн тесен ӗлӗкрех тата йывӑртарах самана пулнӑ. Ӗлӗк вӗлернӗ. Пысӑк тав ҫакӑн пек кӗнеке кӑларма вӑй хӑват ҫитернишӗн. Критиксем кунта питӗ вӑйлӑ ҫитӗнчӗҫ. Поэзи, сан поэзи вӑл туйӑм управлӑхӗ пек туйӑнать. Шӑп хальхи саманара ҫитменни пур эпир халь ӗнтӗ телевизорӗпе те, концерчӗсенче те култаракан, хаваслантаракан япаласене кӑна хӑвалатпӑр. Шӑпах пасӑр паҫӑр каларӑм карчӑксем пирки. Ҫавӑ ҫитмест пире. Чуна уҫса пӗр-пӗринпе чӑннипе мӗн пуррине калани икӗ питленсе кайнӑ теҫҫӗ те чылай чухне ҫичӗ питлӗ те теме пулать ӗнтӗ пире халь. Ҫак саманана пӑхмасӑр ҫав пек кӗнеке кӑларнӑшӑн пысӑк тав. Малалла эпӗ сӑмах Марина Федоровнӑна парасшӑн. Журналист ҫыравҫӑ. Вӑл сирӗн ӗҫсене тӗпченӗ. Эпӗ журналист пулнӑ май хамӑн сӑмахсене телевизорпа та юрать-и, маллӑ-и? Юрать. Станислав Николаевич драматург пулнине пуҫламӑшӗнчех палӑртрӑм ӗнтӗ. Вӑл икӗ тапӑк хушшинче ҫил ҫавӑн ҫӑварӗнчи йӑва тата ытти драмӑсем ҫырнӑ. Халӗ сӑмах Борис Борисовича парасшӑн. Ҫырнисене точно курман. Пӗр-ик сӑмах каламалла Пьесисене вуламан тӳрех калап ӗнтӗ. Пичетленнӗ пичетленмен не пӗлмест. Курман та вуламан та ку пьесӑсене ҫавӑнта Курман ӗнтӗ вуламан чӑнах та пач курман та вуламан та нимте калайман. Драматург тенине паян пуҫласа илтрӗм паян мана илтменччӗ те ҫакӑнта пуҫласа илтрӗм вӑл та усӑллӑ пулчӗ ӗнтӗ килни. Ҫукчӗ тенӗ пек. Ну, кӗнеки пирки сӑввисене те пит нумай вуламан тӳррипе каласан, вуламанпа пӗрех тесе тӗрӗс пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ну, хам итлеме, ҫынсем мӗн каланине итлес тесе килнӗччӗ тӳррипе каласассӑн. Вара халь кӗнеки пур ӗнтӗ, алӑра халь каласа ларӑп, кайран вулас пулать. Ну, кунта каларӗҫ ӗнтӗ, аталану пурӑнать. Вӑл ҫиелтен уҫса, просто ҫавӑн пек уҫса пырать та халь. Малтан классикӑларах темле пынӑ пек поэзи курӑнать. Ну, ҫиелтен кӑна вӑл так пӗрремӗш туйӑмсем ӗнтӗ. Кайран темле шырав мӗнесем унта ҫавӑн пек леш, ну, уҫӑ, шурӑ сӑвӑ вӗт темелле ӑна, ну, халӑх чӗлхи. Шурӑ сӑвӑ та мар, вӑл хамӑр халӑхӑн авалхи леш темскер чӗлхи, темскер мӗнесем, кӗлӗ темскерсем куҫса пыни курӑнать ӗнтӗ вулас пулать. Ну, тепӗр япала каласшӑн, ӑна эп асӑрханӑ ӗнтӗ, мӗнле калас, мана унӑн ҫак литературӑри темелле ӗнтӗ, литература пурнӑҫӗнчи, мӗнле каламалла чӑвашла, поведение вот килӗшет. Ну, паянхи саманара вӑл темле пит сӑпайлӑн, пит курӑнмасӑр темскер ҫавӑн пек мӗн тунӑ пек, вот, ну, тетӗр яккусем пекрех тейӗпӗр ҫав мӗнне илсессӗн тата темскер, анчах та ҫав вӑхӑтрах ҫын ӗҫлет-ӗҫлет те шав кӗнекене вӑл, ну, кӑларать сӑмахран укҫине мӗнне шеллемесӗр, хӑй вӑйӗпе ҫавӑн пек тенӗ пек, ну, вот ҫав ман шутпа, мӗнле калас, литература поведенийӗнче те ҫыравҫӑ мӗн таран талантлӑ е талантсӑр пулни, ну, ман шутпа, курӑнать пуль те, мана ҫавӑн пек туйӑнать. Ну, мана пултарулӑх пур пек туйӑнать, вот вулас пулать. Калаймастӑп. Тавтапуҫ. Станислав Николаевич ҫакӑн пек йӗркесем ҫырнӑ ҫак кӗнеке пуххинче. Ҫут тӗллевӗмсене пурнӑҫра эп аслӑ хунӑран-тӑр. Хамра аслӑ кӑмӑлӑма асӑрхарӑм. Тен, манра тӗслӗхе эс куран. Анатолий Ильич, Станислав Николаевичра тӗслӗх куратӑр-и эсир? Пирӗн, пирӗн ҫак халӑха тав тумалла, вӗсем сумласа, хисеплесе пирӗн ентеше, Пушнар каччине хисеп сума суса килнӗ. Питӗ лайӑх. Халӗ ҫакна каласшӑн эпӗ. Вот ҫак кӗнекене мана парнеленӗ хыҫҫӑн унта самый мал, чи малтан унта Раиса Васильевна ҫырнӑ йӗркесем. Мана вӑл йӗркесем питӗ килӗшрӗҫ, ӑна чӗртӗмӗр каялла вӑл ҫакна ҫырнӑ. Вара шутласа пӑхатӑп, ҫакӑнта ҫырнипе малашне йӗркеллех пулса пырать-ши тесе. Вара пӑхатӑп та, Кунта Николай Алексеевич Исмуков та сӑмах хушса калани пур, Петӗр Шӑмпуҫ та хушса сӑмах калани пур, Юрий Семеновичӑн статья та пур ун ҫинчен. Ҫапла пӑхсассӑн куратпӑр, ӑна асӑрхаса пынӑ поэтсем, тӗпчевҫӗсем, ыттисем. Анчах та вӑл кӑшкӑруллӑ поэзи авторӗ мар, ҫапла ведь, Борис? Кӑшкӑруллӑ, кӑшкӑруллӑ, теприсем питӗ кӑшкӑруллӑ. Эпӗ илтнӗччӗ, темӑна ӑна Яков Гаврилович каланӑччӗ, поэзи пит кӑшкӑруллӑ пулмалла мар вӑл, пит пӑлахватнӑ пулмалла мар тесе каланине эп астӑватӑп ҫавна пӗртак. Вот кунта шет ӑшран, чунтан тухса пынӑ япаласем питӗ илемлӗ. Вот, тата ҫӗр ҫинчен ҫырни питӗ килӗшрӗ. Юррисене вара, куҫарнисене, ну, маншӑн вӑл йывӑр япала мар, юрласа пӑхрӑм, пурне те тенӗ пекех. Юрласа куҫарнӑ. Юрӑсем юрласа куҫарнӑ. Лайӑх, лайӑх йӗркеллӗ куҫарнӑ. Вот, ну, прикшерте пӑртак пур, да, ну, умӗнче пулать вӑл. Кӗнекере унсӑр пулмасть вӑл. Ман хамӑн та тепӗр хут пӑхса тухап та, халь вот сана парнелем хана малтан Лидия Ивановна сӑмах париччен. Кил-ха кунтарах. Кунта ҫиччӗр страница, ҫичӗ ҫӗрте тупрӑм халь тӗрлӗ вуласа тухса, пӑхкаласа тухсассӑн. Ҫиччӗр страницӑра ҫичӗ ҫӗрте пӗртак кӑлтӑк пулни, саспаллисем урӑхланни, вӑл пулма та пултарать. Акапла ҫыртӑм, акапла ҫыртӑм, ку пурнӑҫ энциклопедийӗ, кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче те. Канаш енӗн мухтавлӑ ывӑлне Станислав Николаевича хальхи пек ҫивӗч ӑс-тӑнпах Нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунса асӑнмалӑх автортан сирпӗтетсе кайса мар, хальхи пек ҫирӗп мар. Ку сана пултӑр ҫак энциклопеди, энциклопеди. Юрать, юрать. Сана саламлатӑп, питӗ паха лайӑх кӗнеке. Кӗнеке пӗлсе вӑл вырӑсла событие те пӗрле, пысӑк пулӑм. Вот кӗнеке тухать, ҫыннине куратпӑр. Кӗнеке тухать ҫын, эпир ӑна пӗлместпӗр. Пӗлместпӗр. Вӑл тен, может, хӑй ҫинчен тем те каласа ҫӳреме пултарать ҫын. Эткени тесе те каласа ҫӳреме пултарать. Кӗнеке тухтӑрччӗ. Кӗнеке тухсассӑнах уҫса вуласа пӑхса тухатпӑр та куратпӑр. Мӗнлерех ҫын вӑл? Чун, туйӑм енчен, тавра пӗлӗм енчен, пӗлӳ енчен, пултарулӑх мӗнле шайра. Вот ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнатпӑр канашсем. Пирӗн ҫыравҫӑсем нумай. Эпир шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, искусство ҫыннисем, чаплисем Канаш тӑрӑхӗнче ҫӗр ҫынна яхӑн, палли паллисем, ҫӗр ҫынна яхӑн пулнипе пӗрле илсессӗн. Ҫыравҫӑсем пирӗн 40 вӗсем. Вот ҫавӑнта вара сан вырӑн та питӗ сумлӑ вырӑн. Тавах сана эс пурришӗн. Ушанар каччи тепри килеймерӗ Сергей. Сергей Лукьянович вӗсен пӗр ялтах прозаик та пур, халӑх ҫыравҫи. Ӑҫта пур, тата ыттисем те пулӗҫ унта. Эпир пӗлместпӗр пурне те. Тавтапуҫ кӗнеке парнеленӗшӗн. Пирӗн Тарас ҫитрӗ. Тӑр-ха ҫакӑнта. Кунта Малалла Лидия Ивановна. Лидия Ивановна Филиппова тӑван сӑнав редакторӗ. Эп ҫавна каласшӑн юлташсем, ӗҫтешсем. Паянхи саккӑрларнӑ ҫирӗпе ҫаптаракан саманара вӑл кашни кӗнеке тухни пысӑк парне. Ҫавӑнпа Станислав саламлатӑп ҫакӑн пек кӗнеке кӑларма пултарнӑшӑн чӑн малтанах паллах. Эп сире ҫавна каласшӑн. Пӗрремӗшӗ февраль номерне илсе пӑхӑр. Февраль номерӗнче шӑпах Станислав Садовӑн сӑввисем тухаҫҫӗ. Ҫав пек ярӑм тусах парасшӑн-ха. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл чӑннипех те тивӗҫлӗ. Эрне каялла кӑна-ха вӑл илсе кӗрсе пачӗ редакцие кӗнекине. Тепӗр кӗнеке выртать, выртать хӑйӗн черетне кӗтсе ахаль-ха ниепле те пӑхма, шала кӗрсе кайса вулама вӑхӑт ҫук. Куна тӳрех ӗнтӗ Станислав Киҫте хӑй те вӑл интереслӗ ҫын. Хӑйне май, ахаль ҫын мар вӑл. Вара ятӗнчен те юхӑмра тӳрех. Мӗншӗн юхӑмра-ха тесе шутласа илен. Унтан ак ҫак сӑмахсене вулатӑн та тӳрех вара ахаль ҫын мар ку пирӗн Станислав Садур тесе шухӑшлатӑн. Ӑҫтан ӗҫлесем ҫавӑнта кӑларса лартнӑччӗ. Икӗ йӗркине хӑвкала-ха. Мӗнле вӑл? Все, чи пӗрремӗшчӗ унта. Юлия. Пӑча, пӑча. Кашни сӑмахшӑн вут хура пуша тет. Кашни сӑмахшӑн вут хура пуша. Эппин, пирӗн ӗҫтеш вӑл хӑй яваплӑхне туйса ӗҫлет тесе каласшӑн. Унсӑр пуҫне Станислав пек ӳстерсе каламастӑп, чӑннипех те ӗнер каҫхине хӑтлав пулать-ха тесе пӑхса тухман кӗнекене тесе лартӑм та, но сан пурнӑҫ ҫӑмӑл пулман иккен тесе шутласа илентӗре. Ҫавӑнпа лирик те пӗрте сана ҫавах та унта шалта, унта пушарӗ те, пӑлхавӗ те, кӗрешӗвӗ те пурте пур. Ҫавӑнпа пурне те февраль номерне темле пулсан та алла илсе вулама сӗнетпӗр. Но Станислав вӑл мана паллах канашсем пулнипе те питӗ ҫывӑх. Эпир Ҫеҫпӗл, эп Ҫеҫпӗлтен, вӑл ҫырма урлӑ ушанар. Вот ҫавӑнпа халь пирӗн пирӗнпе пӗрле Тарасов Юрий Алексеевич, вӑл пирӗн канашсен ентешлӗхӗн ертӳҫи. Айта хӑв сӑмахна кала, вара эп сӑвӑ вулап канашсем ҫинчен. Юрать, килӗшрӗмӗр. Тавтапуҫ, атьӑр-ха, Озюкпа саламлар. Чӑнахах та ӗнтӗ Канашсен тӑрӑхӗнчи писательсене, сӑвӑҫсене, ҫыравҫӑсене илес пулсан пӗр-пӗр республика мухтанма тивӗҫлӗ чухлӗ ҫынсем 40 ытла вӗсем пирки. Вӗсенчен пӗри, паллах, Станислав Николаевич. Ун пирки мӗнле вӑл маттур, хӑватлӑ пирки кунта ӗнтӗ каласа пачӗҫ. Манӑн ӑна ҫын пек хаклас килет. Мария Ивановна та вырӑсла. Поэтому можешь быть но человеком ты быть обязан. Гражданином быть обязан. Вот, ҫавӑн пекех Станислав Николаевич вӑл пысӑк чӗреллӗ ҫын. Вӑл ҫын нушине, ҫынна ӑнланма тӑрӑшакан ҫын. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫчен ҫын. Шутлӑр-ха эсир, Мускав ҫитнинчен кайса, ҫанта ӗҫлесе тата ҫавӑн чухлӗ аван, кӑмӑллӑ кӗнекесем кӑларма пултаракан ҫын. Паллах, эпир мухтанатпӑр, эпир кӑмӑллӑ. Сатурӑн ӗҫӗ-пуҫӗсем ӑнса пыччӑр. Пӗр аллинче вӑл яланах ырӑлӑх пултӑр, тепӗр аллинче хӑйне пурӑнмалӑх пурлӑх пултӑр. Ҫавсене тытса пыма сывлӑх пултӑр та. Ытти-хытти пӗтӗмпех ӗнтӗ хӑйӗнчен килекен япала. Ҫавӑнпа эпир халӗ пӗрле ентешсемпе хамӑрӑн Канашсен президенчӗпе, Канаш ертӳҫин ҫумӗпе ӑна хисеп тав сӑмахӗ калас тетпӗр. Вот ҫав вӑхӑтрах Канашсен пирӗн ҫакӑн пек энциклопеди тухса кайрӗ. Ҫавна парнелес тетпӗр. Станислав, ну, Ӑнӑҫу, телей, уйӑхсене ҫырса тӑтӑр. Тавтапуҫ. ӳсрӗмӗр, атте-анне сӑмахне итлерӗмӗр. Ваттисен пехилне асра тытрӑмӑр, ҫавӑнпа канашсем вӑйлӑ пултӑмӑр. Тӑван ҫӗр ҫӑкӑрне ҫисе ӳсрӗмӗр, эрех мар, пылсӑри кӑна ӗҫрӗмӗр. Сив ҫӑлкуҫ шывӗпе сиплентӗмӗр, ҫавӑнпа канашсем ҫирӗп пултӑмӑр. Ҫӗн куна кӗтсе ҫӗнӗлле ӗҫлерӗмӗр, хамӑр Мишана Ҫеҫпӗле манмарӑмӑр, ентешсен ятне ҫӳле ҫӗклерӗмӗр. Ҫавӑнпа канашсем мӑнаҫ пултӑмӑр. Чӑвашсем, Чӑваш Ен, пӗрлештерчӗ тӑванлӑх пире. Канашсем, Канаш Ен, пурӑнар ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле. Пӗрле пурӑнасчӗ, Станислав, ан ҫухал, ура! Станислав Садур сӑввисемпе 20 ытла юрӑҫ хывнӑ. Вӗсен хушшинче халӑх юрлакан юрӑсем те пур. Хурӑн, чӑваш юррисем тата ыттисем те. Шел пулин те интернетра тупаймарӑмӑр. Итлеттерес шухӑшсем пурччӗ. Малалла эпӗ сӑмах чӑваш халӑх поэтне Юрий Семенович Сементере парасшӑн. Юрий Семенович, хӑвӑр шухӑшсене каласан ҫак Станислава эпӗ чылайранпа пӗлетӗп. 20 ҫул каялла пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта килте литература пӗрлешӗвӗ вӑйлӑ ӗҫлетчӗ. Яланах вара унта ҫав литература пӗрлешӗвӗн ӗҫне хутшӑнмасӑр юлма, аякра юлма ниепле те май ҫукчӗ. Кам-ка ун чухне унта? Сатур, Асамат, Ыхра, Ставский, Ахрат тата ыттисем питӗ вӑйлӑ кашни уйӑхра тенӗ пек мӗнле пулин курӑмлӑ поэзи уявӗ ирттеретчӗҫ. Емцова ятлӑ унта ӗҫлетчӗ библиотека. Иван хӑраласшӑнччӗ, каҫар килчӗ, Мускавра Мускавра ҫӳрет. Бурдеса ҫын Шупашкара пӑрахса Мускава тартӑр та ҫавӑн хыҫҫӑн унти литература пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ вӑйлӑнах курӑнма пӑрахрӗ халь. Ҫавна шухӑшлаттарать. Вара ҫав ӗҫре ҫав Ҫӗн Шупашкарти поэзи аталанӑвӗн йӗркинче ӗнтӗ пирӗн Станислав питӗ ун чухне хастарлӑ ӗҫлетчӗ, хутшӑнатчӗ вӑл. Мӗншӗн тесен комсомол ӗҫленӗ ҫын вӑл халӑхпа ӗҫлеме пӗр чӗлхе тупма, ҫынсене пӗр ҫӗре пуҫтарма, вӗсен вӗсене пӗр тӗллевлӗ ӗҫе явӑҫтарма питӗ маттурччӗ вӑл. Халь те ҫав пекех тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ӑҫта ӗҫлетӗн-ха тесе ыйтрӑм та, вӑл калать, ҫар академийӗнче ӗҫлет, Мускавра тет. Апла полковнике тухрӑн пуль, ҫар академийӗнче ӗҫлесе. Ну, тет, кӗҫӗн сержант ҫаплах тет вӑл калать. Мӗнле вара кӗҫӗн сержант? Пирӗн поэзире ӗҫлекенсем ҫакӑн пек лайӑх ӗҫлекенсем ҫар валли те кӗҫӗн сержантран пӗртак пысӑкрах пулнӑ тесе ӑна каласшӑнччӗ пулсан, ну, кайран калаҫа пурӑн пирки. Калаҫу хускалчӗ те кунта халь текен поэзие икке пайлас шухӑш тӗвӗленчӗ тесе шутла туйса илтӗм паянхи калаҫура. Пӗрисем калаҫҫӗ ӑс поэзийӗ, теприсем калаҫҫӗ туйӑм поэзийӗ. Ҫав вӗсен ман шутпала иккӗшӗн пӗрлешмелле ӑс поэзийӗпе туйӑм поэзийӗн ҫапах та туйӑмӗ кӑштах ытларах пулмалла. Енчен те сӑвӑ тытӑмӗнче туйӑмӗ ытларах пулсассӑн, 75% пулсассӑн лига, ҫавӑ сӑвва вара лайӑх сӑвӑ тесе каламалла ӗнтӗ. Ун пек кашни сӑвва процентпа шутлаймастӑн. Вот питӗ килӗшет мана. Ҫав тери килӗшет Украин поэчӗ Микола Венграновский ятлӑ поэтӑн сӑвви. Ман шут ниҫта та лекмен ҫак питӗ вӑйлӑ. Пӗтӗмпех туйӑмран анчах та. Пӗр сӑвви ҫапла пуҫланать. Кунта Оля ларать ман ҫумра. Ольӑна ӗнтӗ манпалла ҫывӑх ҫын тесе шутлас пулсассӑн ҫак Венграновский ҫырать хӑйӗн сӑввинче. Ман ҫуралнӑ кун вӑл эсӗ, тет Оля ҫине тӗллесе калӑпӑр. Ман ҫуралнӑ кун вӑл эсӗ. Мӗнле капла пулма пултарать тесе шухӑшлатӑп ӗнтӗ малтанах. Пӗр йӗркине анчах вулани пӗле. Анчах та ҫав шухӑшра ҫав туйӑма малалла авлантарса, авлантарса пырса, пырса Венграновский. Ҫав шухӑшӑн пӗрремӗш йӗркин тӗрӗслӗхне, туйӑмлӑхне ҫав тери анлӑн уҫса панӑ. Апла пулсассӑн туйӑм ытларах пулни сӑвӑра нӳрӗксенчен те япӑх мар. Анчах та 75% урлӑ каҫса кайсассӑн ытлашши пулма пултарать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗрисем туйӑмлӑ ҫыратпӑр тесе сӑвва сӑлтавсӑрах кӑткӑслатса яраҫҫӗ. Кӑткӑслатса яраҫҫӗ. Ӳнер Свердлов кӗнекине статйисен тата тухса калаҫнисен пуххине вуласа ларнӑ та кӗнеки те лайӑх шухӑшсем каланӑ Михаил Аркадьевич. Унта вӑл калать, ятарласах, ятарласа кӑткӑслатса яни ман шутпа поэзире ытлашши кирлех мар. Анне халӑхшӑн ӑнланмалла пултӑр. Мӗн вӑл поэзи? Поэзи. Поэзи вӑл ҫынна ӑнланмалли япала пултӑр. Анне шухӑша ятӑр, анчах туйӑма хавхалантарать унта, кулянтарать унта е хӑш еннелле пултарать. Ҫав енӗпе пирӗн Станислав маттур ача тесе каласшӑн эпӗ. Ҫав ҫын Шупашкарти сирӗн литература лаҫҫинче эсӗ пиҫӗхсе туптанса ҫапла ҫирӗпленнӗ хыҫҫӑн ҫак кӗнеке тухнине эпӗ сан юлташу пулнӑ май ырлатӑп, мухтатӑп сана, тав тӑватӑп сана. Хальхи поэзи ҫӳлӗкне ҫак лайӑх кӗнеке мӗнле пуянлатнӑшӑн хам енчен питӗ пӗчӗк ҫакӑн пек кӗнеке кӑларма ман вӑй-хал ҫитсех каймасть те пӗчӗк кӗнекесем. Чӑваш Парнасӗ ятлӑ кӗнеке кӑлартӑм. Чӑваш Парнасӗ. Интереслӗ каласа. Илтем та кашнин ҫыхӑнӑ кунта. Хӗрарӑмсем ҫинчен, сӑвӑҫсем ҫинчен. Вара ҫав Чӑваш Парнасӗ ҫине тапра чӑваш поэтессисем хӗрарӑмсем ӗнтӗ, хӗрсем хӗрарӑмсем пуҫтарнӑ та Константин Иванова асӑнса сӑпка юрри юрлаҫҫӗ Статуша ҫине. Питӗ чаплӑ янрать юрри. Ҫавӑ ҫӳлте райра, ҫӑтмахра ларакан Константин Ивановӑн хӑлхине пырса кӗнӗ. Ай-уй, хамӑра юрать кунта ытла чаплӑ юрлаҫҫӗ, чӑваш юрри тӗппи пекех туйӑнать пуль тет Иванов калать. Кайса пӑхам-ха тет. Тӑрать, утма тытӑнать. Утать, утать, Шупашкара ҫитсен каять хайхискер. Унтан вара хӑйпе пӗрле вӗреннӗ Трубина Матви пӗле Ваҫҫа Йышши. Ҫакна хальхи хальхи анчах мар та ҫак ухтранпа паянхи кунчченхи мӗнпур чӑваш хӗрӗсемпе паллаштарса тӑваҫҫӗ. Сӑвӑ, проза, драма ҫыракан сӑвӑҫсемпе ҫавӑн ҫинчен вуласа тух, хӑвӑн шухӑшна кайран Сементере пӗлтер. Мана килӗшмерӗ теме сана ирӗк паратӑп. Вара тавтапуҫ. Пурне те ӑнӑҫу, пурне те Тавах, Евсенович. Малалла сӑмах литература ӑсчахӗсене парасшӑн ӗнтӗ. Атнер Петрович, публицист литература критикӗ, сирӗн шухӑшсем пулаҫҫӗ? Ҫырнисем пур тӗрлӗрен. Хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчере паллӑ филолог Роман Капшун ҫӗнӗ калавҫӑ. Чӑн-чӑн поэт чӗри вӑл тет янӑравлӑхпа, ҫав янӑравлӑхӗпе пӗлтерӗш ҫыхӑнӑвӗ, килӗшӗвӗ пулмалла. Енчен те вӑл пулмасан, унта поэзи те ҫук, поэзи сывлӑшӗ те ҫук. Ҫав пекех вот кунта мана мӗн тӗлӗнтерет сатур сӑррисенче, унта чӑнах та ҫав килӗшӗве, ҫав ҫыхӑнӑва пӗлтерӗшпе, сӑмахӑн пӗлтерӗшпе тата унӑн янӑравлӑхӗпе шырать. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр чухне вӑл сӑмахсене ватать, унӑн каслать. Сӑмах кӗнеке пулнӑччӗ, халӗ ҫул каялла тухрӗ. Унта вӑл вара уйрӑм сӑмаха этимологисене парать, хӑйне майлӑ шухӑшласа. Калӑпӑр, сас сӑмаха вӑл тӗпшӗле у, унӑн вӑй, сас сӑмаха вӑл тӗпшӗле пайлать тата ытти те. Ну, вӗсемпе килӗшмелле, килӗшмелле мар вӑл урӑх япала. Вӑл хӑйне евӗрлӗ поэзи этимологи тейӗпӗр. Но вӑл ҫав янравлӑхпа, сасӑпа сӑмах пӗлтерӗшне шырани вӑл хӑй паха шутпа, вӑл кирлӗ. Е, сӑмахран, ҫӗнӗ этимологи Ҫутҫанталӑк пирки унта вӑл тӗпчевсӗрех. Вӑл этимологи паллӑ, ҫанталӑк вӑл ҫанталӑк, а ҫут ҫанталӑк вӑл ҫут. Ҫан. вӑл ӗнтӗ перс сӑмахӗнчен пулса кайнӑ. Джахан вӑл Джахан вӑл ну, тӗнче, уҫлӑх тата ытти те. Ҫавӑнпа та ӑна калӑпӑр тавлӑк вӑл ҫавра темскер. Вара ӑна вырӑсла куҫарсан, ман шутпа, ҫӗнӗ куҫармалла. Светлая вселенская сфера, ҫут ҫанталӑк. Вӑл хитре ҫӗнӗ пулса тухать вӑл. Чӑнах та вӑл пӗтӗм уҫлӑха ярса илекен сӑмах. Ну, Садурӑн кӑшт ытларах унта ӑнлантару, унпа та килӗшме пулать тен. Тата тепӗр япала. Вот ун ярӑмӗ пур кунта ҫак енне кӗнӗскер, ятсене ҫума ҫумӑн ҫыхса шухӑшланӑ. Унта вара тӗрлӗ ҫавӑн пек ӑнлавсем пирки, ну, тӗп ӑнлавсем пирки, тӗп сӑмахсем пирки сӑмах пырать. Хал, сас, сӑмах, турӑ, шуйттан, вут, сывлӑш, ҫӗр, тӑваткал, ҫулӑм, хӗвел, пурнӑҫ тата ыттисем те нумай унта вӗсем. Ҫавӑн пек ярӑм. Ну, ку мӗнпе ҫыхӑннӑ? Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, авалхи натур философийӗнче, ҫутҫанталӑк философийӗнче, шухӑшлавӗнче яланах ҫавӑн пек тӗнче, тӗнче мӗнле ӗмӗтсенчен чи малтанхи пайсенчен тӑрать. Шырани пулнӑ. Калӑпӑр шыв, вут, ҫӗр, пӗлӗт, тӳпе тата ыттисем те. Гераклит пирки шухӑшланӑ тата ыттисем те. Авалхи Китай философийӗнче пур вӗсем пур. Кунта та хӑйне майлӑ ҫав пек, мӗнле каламалла, ҫав малтанхи элементсене вӑл шырани курӑнать ман шутпа. Ҫавӑнпа та унӑн поэзине, ну, философи поэзи калама пулать, урӑхла каласан, чӗлхе поэзи калама пулать, тӗрлӗрен. Вӑл ӗҫӗ унта мар ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ. А вот ҫав шырани вӑл хӑй шыравӗ интереслӗ мӗнсем сӑвӑсем патне илсе тӑрать. Тата унӑн тепӗр уйрӑмлӑх ман шутпа вӑл ӑса, ӑс-хакӑла, ӑстана, ӑстана яланах, ну, мӗнле каламалла, питӗ ҫӳллӗ вырӑна, мӗнле каламалла, лартать темелле ӗнтӗ. Ну, ку вӑл лайӑх, лайӑх мар-и вӑл, паллах ӗнтӗ, пурте пӗлетпӗр вӑл, Homo sapiens, шухӑшлакан ҫынсем Ҫавӑн пек, анчах та Пушкин сӑмахне те манса каймалла мар. Поэзи должна быть грубоватой, тесе таҫта тахҫан каланӑччӗ вӑл. Ытлашши ҫавӑн пек шухӑшласа, тарӑн шухӑша сӑнарлама тӑрӑшса тенӗ пек, ну, мӗнле каламалла, ҫав поэзи поэзин сывлӑшне е унӑн шӑршине е янравлӑхне ҫухатма пултаратпӑр тата тетӗп. Анчах вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ хӑйне епле туртӑм темелле ӗнтӗ. Ак кунта калӑпӑр мана килӗшнӗ унта вот ахальтен мар каларӗҫ ӗнтӗ, унӑн тӑван ялӗ ҫав Сеспель ялӗнчен инҫех мар пулмалла унта. Ҫавӑнпа та Сеспель поэзийӗн ахрӑмӗ, пурӑсен ахрӑмӗ унта хӑш-пӗр сӑнсенчен вӑл питӗ сисӗнет. Калӑпӑр, унта чун Сеспель Мишшине асӑнса ҫырнӑ сӑвӑ. Вот кунта каллех ӑс-хакӑл вӑйӗ тӗп вырӑнта, вот кунта виҫҫӗмӗш пай. Пӗлмесӗр упрама хӑйне упрарӗ чун ҫӳллӗшпе, ӑс-хакӑл вӑйӗпе. Поэзи тупинчен ӑсне янратрӗ чӑваш тӗнчин ӑс-тӑнӗн сассипе. Ку Сеспель пирки сӑмах. Ну, каллех кунта ӑс-тӑн, ӑс-хакӑл тӗп вырӑнта тейӗпӗр. Е тата унта Сеспель Мишшине унта халланӑ халлан мар ӗнтӗ вӑл. Сывӑ пул Атӑл ятлӑ пур унта. Сеспель Мишшин Юн чӗри поэма налук сыпӑкӗ. Питӗ тоже вӑйлӑ. Ҫӗнӗ кӑратуллӑ, пӗлтерӗшлӗ ман шутпа монолог, сӑвӑ. Монолог йывӑр шухӑшсем ятлӑ сӑвӑ пур. Каллех куна Ҫеҫпӗле аса илтерекен паллах ӗнтӗ хӑйӗн те сӗмӗр сӑвӑ. Е калӑпӑр унта ҫав пек каллех ну, Ҫеҫпӗл сӑнарӗ хуллен кӗпер айне вӗҫ ывтӑн. Тата кӗпер хывӑрмен Ҫеҫпӗл сӑвви тата ытти те. Вот ҫав пӗлтерӗшлӗ вӗсен япаласем. Тепӗр япала ҫинчен калас килет. Вӑл Сатур нумай чухне вӑл чӗрне пӗрлӗх шырать вӑл. Вот ҫынсен пӗрлӗхӗ, ҫутҫанталӑкпа ҫын пӗрлӗхӗ тата ытти те. Ман шутпа вӑл тӗрӗс мар япала, пӗрлӗх вӑл ҫук вӑл. Кашни ҫын вӑл уйрӑм ҫын, уйрӑм тӗнче, уйрӑм шухӑшлав, уйрӑм тӗнче курӑмӗ тата ытти те. Анчах ҫав шырани, паллах, ӗнтӗ пӗлтерӗшлӗ. Калӑпӑр, кунта ҫӗнӗ сӑвӑ йӗркисем пур. Ӑна уйрӑмах Ҫӗр асапӗ поэмӑра лайӑх ҫав ҫутҫанталӑкпа ҫын хушшинчи ҫыхӑнӑва лайӑх сӑнарласа панӑ. Ҫӗр, ҫын, ҫӗр, ҫын питӗ ӑста ҫырнӑ йӗркесем унта. Пӗрлӗхе шырани ку тӗнчемӗр хӑй те пӗрлех, пӗрлех пулмалла. Ну, вӑл пулать-и, пулмасть-и, ну, анчах та вӑл пур пек. Хӑйне евӗрлӗ унӑн союзне калама пулать, ӑс-тӑн, ӑс-тӑна мухтав юрри те пӗлен те, анчах та ҫав ӑс-тӑнпа, ӑс-тӑн вӑйӗпе, анчах чӗрӗ сӑвӑсем мар, кунта кунта ӑрӑм та пур, асамлӑх та пур, хӑйне вӑрттӑнлӑхсем те пур, паллах, вӗсем те кунта курӑнса каяҫҫӗ. Ман шутпа, юлашки вӑхӑтра ун пек поэзи тупсӑмне, вӑрттӑнлӑхне уҫса паракан сӑвӑ кӗнекисем питех курӑнса каймарӗҫ пек чӑваш литературинче. Ку вӗсенчен питӗ витӗмлӗ, хӑйне евӗрлӗ ман шутпа тӗслӗх. Саламлас пулать. Станислав Соколов. Пирӗн патӗнче нумай ӑсчахсем пухӑннӑ. Малалла Виталий Григорьевич Родионова парасшӑн. Чӑваш наука докторӗ. Хӑвӑр шухӑшӑрсене каласа. Юхӑмра, юхӑмра, кӗнекине алла илнӗрен халь те сӑнне шыратӑп-ха. Кам каланине такӑр шӑкӑр ячӗпе питӗ хускатрӗ кунта. Мӗншӗн юхӑмра тесе. Мӗншӗн юхӑмра ят панӑ-ши автор хӑйӗн кӗнекине? Ку темӗнле сӑвва ят панӑ чухне те сӑвӑ ҫыракансем кунта чылай лараҫҫӗ. Кӗнекене ят панӑ чухне те темскер шухӑшлать вӗт автор шухӑшлать, темскер тӗп шухӑшне хурасшӑн ҫавӑнта. Кӗртесшӗн ята. Студентсене вӗрентнӗ чухне те яланах калатпӑр, сӑвва тишкерес умӗн чи малтан Икӗ япалана пӗлмелле. Пӗрремӗш, мӗн ятлӑ вӑл, ячӗ ҫук пулсан малтанхи йӗркине. Иккӗмӗшӗ, вӑхӑтне вӗҫне парса. Вӑт питӗ тӗрӗс тунӑ ҫакӑнта хӑҫан ҫырнисене лартни. Тӗпчевҫӗсем тӗлӗнмелле лайӑх япала. Татах та туса ҫитермелле май килнӗ калӑпӑр. Чи малтанхинчен пуҫласа тӑршшӗпех ҫулӑлан ҫул лартса тухнӑ пулсан тӗпчевҫӗн ӗҫӗ ҫӑмӑлланатчӗ, анчах та Тепӗр япала пулатчӗ. Эс кунта уйӑрса тухнӑ, хӑйне евӗрлӗ тӗрлӗ ну, кӗнекесем кӑларнӑ, хӑйне евӗрлӗ ҫул ҫеҫ мар унта, унта темле шухӑш вӑл, пӗр вӑхӑтри шухӑш, тепӗр вӑхӑтри шухӑш калӑпӑр, ҫавсене пӗлме ку пек те лайӑх. Мана килӗшрӗ, анчах та вот чӑннипе калатӑп, эп тӗплӗ вуласа паллашма ӗлкӗреймерӗм, паллах, кӗнекене анчахрах илнӗ-ха та. Тӗрӗссипе, ҫакӑн чухлӗ кӗнекене вулама эп хам, хам эп вулатӑп, чӑнласа вулатӑп, пӗрре вуласа тухатӑп. Вуласа тухрӑм, ним те ҫук пек туйӑнать. Каланӑ вӗт-ха ку сӑмаха. Тепре вулам-ха. Вулан тепӗр хут. Ах, ку мӗншӗн ҫак сӑмах? Кунта Петӗр Яккусен паҫӑр курчӗ-ха, йӑлтах турткаласа, пӑхкаласа, чӗркелесе тухрӗ. Ну, халь кунта кашни япала пирки каласа тӑмасть, эп сана хӑвна кӑтартап, кайран хӑвӑн тӑватӑн. Кайран виҫҫӗмӗш вула пуҫлатӑп та уҫӑлса каять ман пуҫра. А ҫавӑншӑн каланӑ-ха ӑна вӑл. Питӗ вырӑнлӑ каланӑ. Е вот эпир чылай чухне пӑтраштаратпӑр-мӗн, Ҫеҫпӗл Мишшине те ытти поэтсене те мӗнле, мӗншӗн айӑпланӑ? Вот Ҫеҫпӗл Мишши ҫавӑн пек ҫырнӑ, е унта Хусанкай ҫавӑн пек ҫырнӑ, ҫавӑн пек. Хусанкай мар вӑл, унӑн лирика харкамҫи вӑл. Кунта та сатур ҫук унта, унӑн лирика харкамҫи вӑл. Сатура мар ятламалла, лирика харкамҫине, алла лирика харкамҫине мӗншӗн ятлан? Мӗншӗн тесен вӑл тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнчи лирика харкамҫи вӑл аркануллӑ, сатур мар унта арканать. Унӑн лирика харкамҫи ҫын арканать апла пулсан. Вот ҫав пуҫпа вула пуҫлатӑп та, чӗлхеллӗшӗсем те, ҫитменлӗхӗсем те ҫав геройӑн, ҫав лирика сӑнарӗн пулмалла ҫитмелӗх, мӗнле пӗрленсе. Купипех ҫитменлӗх те тепӗренче ырӑ пулмалла-и? Тепри те ҫавӑн пекех чӗлхипе те мӑкал. Мӗшӗлесшӗн вӑхӑчӗ пек ҫын арканнӑ вӑхӑт. Калӑпӑр ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗ уйрӑмах сан кӗнеки ҫавӑнтан пуҫларӗҫ те питӗ вӑл йӗркесене тарӑннӑн вуласа тухрӑм. Пӗрре вуласан ӑнланмарӑм. Шӑп ҫав куҫпа кӗрсе карӑм та вара ман чӗлхи уҫӑлчӗ. Пирӗн ҫав вӑхӑтри лирика харкамҫи пирки калаҫмалла. Тӑхӑрвуннӑмӗш ну, хӑш вӑхӑтра ҫырнӑ сӑввине ҫав вӑхӑтри мӗшӗлесем хӑвӑр пӗлетӗр. Вӑхӑчӗ арпашуллӑ, чи арпашуллӑ вӑхӑтсем пулнӑ чухне, паллах, лирика харкамҫине ура, ура, тили, тили тесе калакан лирика харкамҫи вӑл суя харкамҫӑ пулать. А кунта шӑпах ҫав аркану пурӑнать. Чӗлхере те арканать. Митта Ваҫлей мӗнле каланӑ? Поэт тет, чӗлхе пиҫӗлӗхне тӗрӗслет, чӗлхе пиҫӗлӗхне. Айхине те каланӑ. Вӑл критиклеме Айхин пулнӑ унта, сӑввисенче, ну, хушкаланисем те пулнӑ, чӑваш мӗне, тытӑм, чӗлхи тытӑмне хушкаланисем. Вӑл унта питӗ ытарӑнса, если чӑваш синтаксисне тет, питӗ интереслӗ аталантаратӑн тет. Ӑна хуҫан теме, ну, паллӑ ӗнтӗ. Чӑнах та ҫамрӑк пулмалла, чӑн-чӑн сӑвӑҫ вӑл. Чӑваш синтаксисӗн пиҫӗлӗхне тӗрӗслет, эс те кунта тӗрӗслетӗн. Хӑвӑн мӗн пек автор пек. Асан лирика харкамҫи вара хӑйне евӗр пулса тухать вӑл 100% чӗлхипе те, шухӑшӗпе те пӗр ҫын пулса тухать. Ӑнлантӑн-и мӗн калас тенине? Унтан вот кунта хускатрӗҫ туйӑмпа мӗн пирки, ӑс пирки хускатрӗҫ. Эп астӑвап, Сарписемпе пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ май, пирӗн сӑвӑсене пӗр вӑхӑтра пӗр пӗр ларура пӑхса тухнӑччӗ. Эп ӑна ҫырса та хунӑ. Иккӗмӗш ҫулччӗ-ши вӑл? Сарпи астӑвать сана. Вара Хлебников ун чухне тухса калаҫрӗ те, кайран ҫав Хлебников калаҫнӑ хучӗсем ман алра халь те пур вӗсем. Мӗн каланисем? Каланине те асрап, ну ку хӑй ҫырса хӑварни пур. Аха. Родионов ун тет. Сӑввисем лайӑх тет, анчах та тет, ытлашши тет ӑса мала хурса тет, ӑспа туйӑма пӗтерсе хурать тет. Вӑл енчен пӑхсан Сарпи сӑввисем туйӑмлӑрах тесе ҫырса хунӑ. Ман шутпала ҫав ӗнтӗ пӗлместӗп, мӗнле поэзи тесессӗн те ман шутпала ӑс поэзи. Эп хам та ну, халь айванланнӑ темелле-ши, е ҫаплах пулмалла пулнӑ, кушкӑрса кайсассӑн пӗрле кармӑр вӗт-ха. Мана Раби Гарипов каларӗ кайран. Эп ӗнтӗ Маяковский те, Маяковский пӗлетӗр-ши вӑл, вӑл шлепкине, хӗвеле те хӑй шлепкине хывтарма пултарать, калӑпӑр. Ҫапларах сӑвӑсем те, эп те хӑлаҫланкаланӑ пек ҫырма хӑтланаттӑмччӗ те, вара Рами Гарипов каларӗ. Ачам, тер, эсӗ, тер, апла мар, Маяковский пек мар, Нежелательс пек мар, алтупанӗ ҫинчи ҫӗр чӑмӑр астӑватӑр эсӗ Естер халӑх евӗрлӗрех, пӑх-ха халӑх юррисене, халӑха ҫывӑхрах япаласем ҫырма пуҫла терӗ. Кайран вара ҫавна кӑштах ӑнланса илнӗ пек туйӑнчӗ. Ну, ӑнлансах ҫитермен пулмалла. Халь те вӑл ӑсӗ тен вӑл туйӑмӗ чӑнах та пин арҫынсем сахалтарах та пулма пултарать. Ну, пӗр кӗпеллӗ пӗр костюмпа ларни вӑл хитре мар. Яланах кӑштах уйрӑлса тӑрас Хамӑрлӑха палӑртмалла-ҫке-ха. Вот поэзире те ҫав хамӑрлӑха, хамӑрлӑха палӑртассишӗн тӑрӑшмалла мар шутпала. Вот ҫак кунта питӗ вӑйлӑ палӑрса тӑрать хӑвӑнлӑха палӑртни. Вӑл ӑнӑҫлӑ шырав нихҫан та вӑл шыраман ҫын кӑна йӑнӑшмасть. Шыракан ҫын пулать йӑнӑшни те, ҫавӑнпа та питӗ питӗ савӑнатӑп. Тата вӑл тепӗр япала вӑл ман патра диссертаци ҫырма пуҫӑннӑччӗ философи поэзипе. Ӑна кӗтсе ятчӗ ӗнтӗ, анчах та хӑйӗн ҫак пек пурнӑҫӗнчи йывӑрлӑхсене пула Мускава кайса мӗн тума тиврӗ. Анчах та ман шутпала вӑл диссертацирен те пысӑк диссертаци вӑл ҫак кӗнеке. Тавах сана, ӑнӑҫу. Ҫак кӗнекене парнелем-ха сана. Тав. Вӑл ӗнтӗ диссертаци ҫырнӑ чухне кирлӗ пулма пултараканни пулать. Тавах сана. Савӑнатпӑр эс пурришӗн. Малалла сӑмах Виталий Петрович Станьяла парасшӑн. Тӗпчевҫӗ, ҫыравҫӑ. Таврапӗлӳҫӗ. Таврапӗлӳҫӗ. Чӗрӗлӗх ҫамрӑк чухне, ӗҫлӗ чухне питӗ илемлӗ. Станислав Шакиров малтан ҫырнӑ сӑввисене эпир тӗпчев институтӗнче пуҫтарса сӳтсе явнӑ. Иван Черлаков анне хамӑр литература поэчӗ ҫынсемпе пӗрле ун чух пире савӑнтаратчӗ. Халь эпӗ кӗнекине илтӗм кӑна парнелерӗм. Пӑхса тухам-ха, унтанпа ӳсӗмсем пысӑках-и е кӑштӑна-и, анчах та ҫакӑн пек кӗнеке пуҫтарса ларма пултарни чӑнах та сахал пулнине пӗлтерет. Эпӗ виҫӗмкун Николай Григорьевич Григорьев патӗнче пултӑм, врач, депутат. Вӑл кӗнеке кӑларнисӗр курнӑ пуль, туяннӑ та пуль. Писатель Канашского района. Халиччен чӑваш писательсенчен биографи, биографи кӗнекисем пулмӑш пӗри те ҫук. Вӑл ҫав тери хулӑм, ҫав тери хитре. Ҫеҫпӗлпе пуҫланать. Константин Ивановпа малалла пырать. Константин Иванов Канаш районӗнчен. Малашне пӗлсе тӑрӑр. Мӗншӗн пеккине вуласа пӑхать та. Унта сад та, Пафисов та, Ҫӑлкуҫ та питӗ лайӑх вырӑн йышӑннӑ. Антологие лекме пултарнӑ пулсан вӑл вара поэт, писатель, классик. Анчах та ҫав классиксенчен пӗр пулнӑ сӑвӑ шкул вулавҫи хрестоматине лексессӗн, вӑл вара ик хут классик пулать. Анчах та лекекеннисем Ҫеҫпӗл Иванов хыҫҫӑн Канашран кам-кам пулать-ши? Эп ытлашши мухтанса калама хӑюлӑх ҫитерейместӗп. Мӗншӗн тесен юлашки тапхӑрта ҫырнӑ питӗ хитре кӑларнӑ кӗнекесенче шываклӑх самаях. Самаях шываклӑ васкаса ҫырни те, ҫын хыҫҫӑн юптарса кайни те пӗрремӗш хут вулакан ҫынна литературӑн аякри журнал интереслӗ. А ялан ҫав юхӑмра, ҫав юхӑмра ҫаврӑнакан ҫыншӑн вӑл итлеттерет, интереслех мар. Кунта лайӑх лекцисем вуларӗҫ, поэзи мӗнрен тӗлӗнне те, поэзи мӗнле пулмаллине те каларӗҫ. Ӑҫта хӳреллӗ пӑчӑк, ӑҫта школьпа лартмаллине те калаҫ, лайӑхӗ ӗнтӗ калас ҫук, студентсене каланӑ чухнехи те ытлашшипех пулнӑ пуль тетӗп. Анчах та ӗнер вӗрентӳ министрӗ патӗнче пултӑмӑр та Путин патне тӑратнӑ пилӗк ыйтӑва расшифровать туса министра панӑччӗ эпӗ тепӗр хут. Пире лайӑх кӗтсе илчӗ, лайӑх каларӗ. Анчах та чӑваш чӗлхин малашлӑхӗ, вӗрентӳ ӗҫӗн малашлӑхӗ ҫутӑн курӑнмасть. Мускав париччен вӗсем хатӗрленӗ те пӗрер сехет хӑварнӑ. Пӗр сехет вӗрентесси пур, пӗр сехет йӗркеле пур. Ан та вӗрентӗр, вӗрентекенне тытса урок вӑхӑчӗ ирттерсе укҫан та сая янӑ вӑл ҫавах вӗрентни мар. Вара ӑнасем тӑпӑлтарса ил, ҫук-ҫук, ку тӗрӗс мар теҫҫӗ. Икӗ сехетлӗхне кӑтартрӗҫ, Мускав икӗ сехет хӑварма ыйтать. Икӗ сехет утмӑлсакӑр сехет пулать вӑл ҫулталӑкра. Ют чӗлхене Мускав хушшинчех 500 утмӑл саккӑр ҫулра сехет вӗренеҫҫӗ, а вырӑс чӗлхине литература вулавне 630 сехет вӗрентеҫҫӗ. Акӑлчан чӗлхине вӗренмешкӗн тулли программа вӗрентес пулсан 500 ытла сехет, икӗ сехет парсассӑн чӑваш чӗлхипе вулавӗ валли 68 68 нихҫан та тухмасть, вӑл пилӗкҫул шкулта ӗҫленӗ. Унта чирлӗ кунсем, купсалашкисем, уявсем лекеҫҫӗ. 60 сехет пултӑр. Мӗн вӗрентекен вӑл вӑхӑтра тата кам пӑхмасӑр вӗреннӗ-ши? Станислав Сабуров Липсовине. Иккӗленӳллӗ тӑвансем, Тивӗҫлӗн сӑмахне калама хӑрамарӗ, Туркай калама хӑрамарӗ, ыттисем сире чӑваш чӗлхи кирлӗ мар-и? Укҫа тупма кӑна кирлӗ сире чӑваш чӗлхи. Эп шутлап, кун пек капӑр кӑлармаҫҫӗ самаях укҫа кайнӑ пуль-ха. Вӑл ӗнтӗ Виталий Петрович пӗрерӗн тумалли ӗҫ мар, вӑл ушкӑнпа тумалли ушкӑнра вӑй. Кашниӗшӗ пӗрерӗн тусассӑн паянхи вӑхӑтӑн геройӗ пулма ҫӑмӑл пек, каҫару ыйтатӑп. Анчах ӑна пухӑнмалла та пӗрле тумалла. Эпӗ хӑлхасӑр пирки Маринӑна илеймерӗм лайӑххӑн. Ӳпкеленин сӑвапӗ ҫук. Канаш районӗнче ҫавӑн чухне Шӑкӑрин килсе кунта ҫын родился, хотя родился сирнече, кунта Канашсем лараҫҫӗ, Валерий Николаевич Таранов. Лайӑх пулӗ чӑмӑртанни. Эпир те сирӗн тавра чӑмӑртанма тӑрӑшӑпӑр сывлӑх ҫитнӗ чухне. Ҫапах та поэтсене, писательсене те халӑх шӑпи, чӗлхе шӑпи ҫинчен шухӑшлама кӑна мар. Ун ҫинчен калама та, халӑх пуҫне тухма та, вӗрентекенсене, шкул директорсене чикӗ пама та ыйтасшӑн. Ахаль пулсассӑн Пирӗн тар тӑкса ӗҫлени Чӑваш наци конгресӗ калаҫнӑ тепӗр алӑ ҫуклать, никама та кирлӗ пулмасть. Пӗлсе тӑрсах виле япалашӑн ӗҫлеме кирлӗ те мар. Эппин виле пулӑр тесессӗн поэзи сӑмахӗ те, писатель сӑмахӗ те трибун сӑмахӗ пек пулмалла. Анатолий Ильич кӑшкӑрса каламан сӑвӑсем пирки Станислав кӑшкӑрса каланӑ сӑвӑсем пур, чунран пек каланисем пур унта, кӑшкӑрпа лартса ҫынсемех. Вӑл хӑвачӗ ҫук мар, ҫук мар-ха унӑн. Тав тӑватӑп сабур пулнӑшӑн. Станислав, родной народ, родной речь. Станислав, Станислав. Апла тӳрех ларса пырӗ. Эп савӑнатӑп, пӗр яш чухне пӗлетӗп те, савӑнатӑп сӳнменшӗн, савӑнатӑп каялла чакманшӑн. Нумайӑшӗ чакать, уйрӑмах ӳссе ҫитсессӗн тирпейленсе каять. Ну, не тума та ҫук, пурнӑҫ ҫав пек. Пурнӑҫ ҫав пек, ним тума та ҫук. Так, пурне те икенӗшӗн те, сӑмах панӑшӑн те. Парне таврашӗ килсе киленме, ман юлашки Владимир Степанов умӗнче эпӗ кӗнеке закладкӑсемпе куратӑп. Эсир, паллах, вуласа тухрӑр пуль ҫав кӗнекене. Станислав Николаевич. Сире сӑмах парасшӑн-ха. Сире эсӗ кӗрсе панӑ терӗҫ кӗнекене. Сӑввине вуласа парах та ҫитет. Прозӑпа прозӑва. Ну, ула садак пирки пурте каларӗҫ, садак сакна паллах, пӗрех, пуҫна, Сережке, юмра, юмра. Апа прозӑвне вуласа парах та. Шӑрпӑк ҫутрӑм тӗттӗм пӳлӗмре, унӑн ӗмӗрӗ минут та ҫук-мӗн. Ах, мӗне ӗненсе пӗрех кӑтартне ҫапса ташларӗ ҫулӑм. Эп илтсеттӗм ҫакӑн пек юмах, кирлӗ мар вӗсен нимскер те ӳлӗм. Те вӑл тӗрӗс, те суя сӑмах, ятлатса илет этем кун-ҫулӗ. Ятлатса пурӑнмалла, ҫунса пурӑнмалла. Василий Николаевич Усматов. Василий Николаевич, Ушченҫӗ вӗрентӳҫӗ Василий Николаевич Пушкин. Ӗнер ҫак библиотекӑра тӗл пултӑмӑр. Кӗтмен ҫӗртен пулчӗ пирӗн Станислав Николаевичпа курман пӗр пилӗк-ултӑ ҫул ӗҫлетчӗ. Вара киле ҫитрӗм те апат ҫитӗн, антурӑмӑр. Арӑм тет кӑна. Улаха каян-ха. Калаҫса ларман-скер. Пӗр иккӗ-виҫҫӗччен пулас лартӑм ҫак япаласене. Родионов калашле хӑш-пӗри патне каялла таврӑнать, унтан танлаштарса тухать. Ну, чуна килекен сӑвӑсем нумай. Вот Станьял каланӑ пек. Ҫакӑнта он калани те пур. Тепӗр чухне те чун кӳтсе ҫитсессӗн алӑ сулса пӑрахас та мар-ши ҫырма тесе вӗт. Вара таҫта мӗне пур пулмалла шанчӑкӗ пуласлӑхӗ тенӗ пек. Ахаль тепре шутласа илетӗн, шанчӑклӑхӗ пуласлӑхӗ. Ҫав сӑмахсене шутласа лартнӑ. Юрӗ, ку кӗнекене ҫӳлӗк ҫине хурӑп. Тата 20 ҫултан, 30 ҫултан кам пӑхӗ. Тепӗр япала, Виталий Петрович каланӑ пекех, эпир те халь пурнӑҫра методист пулса ытларах ӗҫленӗскер, тӳрех методист куҫӗпе шкул программине мӗн кӗртме пулӗччӗ-ши тесе пӑсӑлатӑп. Пур. Я сам перезвоню. Ну, кунта тата танлаштаруллӑ сӑвӑсем паллах, пӑхса лартӑм. Хӑҫан ҫырни, паян ҫырни, ҫамрӑк чухне ҫырнисем тӗрлӗ шайра пурне те пӗр пек теейместӗн. Ҫавӑнпа халь ларать тата та поэчӗн такам та пулмалла. Лирик та пулмалла терӗмӗр, ученый та пулмалла терӗмӗр, Сементер тата полковник паллашнӑ сержант та пулмалла тет. Тӗрӗс. Ҫавӑнпа шутланӑ та шутласа ларап. А кам каланӑ ҫына классиксенчен? Литературӑра пурте кирлӗ, генералӗ те кирлӗ, рядовойӗ те кирлӗ. Ҫавӑнпа мӗнле шутлас, мӗн Сементер каланӑ пек пӑхсассӑн, полковник шайӗнче ҫырнисем нумай. Вот сержант кӑна мар тейӗпӗр. Мана эп пур сӑвви те вулас килмест. А чӑнах та кунта классик, классик мар терӗҫ. Вот танлаштарма пӑхӑр-ка тӳрех, 278 страница. Мӗнле хитре юрату лирики. Пӑлхатрӗ чӗрене ярти. Кунӗсем шелленнӗччӗ, каҫӗсем илемлӗччӗ. Пыл шӑрши килетчӗ улӑхран, аллӑмран тытатӑнччӗ, Куҫӑмран пӑхатӑнччӗ, ытамна илетӗн хушӑран. Тухрӗ ҫил вылянчӑклӑн, халь лӑпкать вӑтанчӑклӑн пахчари ачаш чечексене. Шухӑ ҫил ачашлӑхӗ, сан пултӑн мӑнаҫлӑхӗ, илчӗҫ хӗр упраҫӑн канӑҫне. Тата малалла та. Вара шутласа ларап та, яланах ҫапла питӗ чӑнах та классикла ҫырнӑ-ши тесе тепӗр сӑввине шыраса тупрӑм. Ӑна уже тӑхӑрӑн ҫулта ҫырнӑ пулнӑ, маларах, ҫамрӑкрах. Кунта мӗнлерех каламалла, кӑшт урӑхраххисем те пур. Пӗрремӗш юрату ятлӑ-ҫке-ха. Юрату, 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 тутанма еплерех юрату. Кӑшт туйма килнӗрен те, чунупа-ҫке ҫӳҫентӗм, сан кӗске ҫеҫ яту, ӑс-тӑнри юрату, чӗреме эсӗлетӗн, эп пӗлмен юрату. Кунта хитре. Ҫапах, мӗн, шайӗсем урӑхла. Ҫав пек пӑхса туса ларас пулсассӑн лайӑх пӗтӗмпех. Ну, мана мӗн пӑлхантарать? Юлташсем, пӗрре шкул программинче сехетсем кӗртменни, чӑнах та утмӑл сехет мӗн ӗнтӗ вӑл? Тепӗр япала. Ҫак кӗнекене кӑларма, ӗнер кӑштах калаҫса лартӑмӑр та, ҫыннӑн Мускав тӑрӑх ҫӳресе, вӑл укҫине шеллеместӗмӗр, укҫине ӗҫлесе илмелле, тепри пулсан тен унпа ресторана кайса ларать, машина илет, лаша туянать, а вӑл кӗнеке кӑларать. Эп юлташа Валерий Николаевич айӑпламас, унран килмест. Ҫакна кӑларма неужто патшалӑхӑн ҫакӑн пек поэзийӗн сборникӗсене укҫа-тенкӗ уйӑрмалла мар. Халь пӑха Родионов ман пата ӗҫлеймерӗ-ха, мана та парать хӑйӗн кӗнеки те валли хӑйӗн шучӗпех пуль. Сементер хӑйӗн шучӗпе кӑларнӑ кӗнеки те парнелесе ларать. Ҫапла пулмалла мар пуль. Эпир мӗн, налук тӳлеместпӗр-и патшалӑха? Эпир мӗн, ҫӗршыва салтак памастпӑр-и? Эпир мӗн, тӑшмана хирӗҫ кӗрешсе миллионшар ҫын е чӑвашшӑн хамӑрах мӗн чухлӗ ҫын пирӗн пӗтмен-и? Мӗн эпир хамӑр чӗлхене, хамӑр культурӑна аталанма тивӗҫсӗр халӑх-и? Ҫавӑн пек пулмалла мар вӗт. Шӑпӑрт-шӑпӑрт ларнипе те пулмасть ку. Мӗнле те пулсан, кӑштах пӗлмест мӗнле, ну, тата мана тӗлӗнтерет тепӗр япали, влаҫӗнче те ютран лармасть-ха. Хамӑрӑн чӑвашсемех лараҫҫӗ. Тата Министерство образованийӗнче пултӑмӑр тетӗп. Министр те пирӗн чӑваш чӗлхи учитель, чӑваш чӗлхине вӗрентекен ҫын. Тен, ҫавӑнта темле вӑл специалист, хамӑрӑн нихҫан та вӑл пирӗн историнче ҫут ӗҫ министрӗ чӑваш факультечӗ пӗтернӗ ҫын пулман. Кайран унта нумай пӗтернӗ, халь вӗсен шута хумастпӑр. Но малтанхи базовый тени. Юрий Николаевич Сангина килмест тени ӑна пулӑшма май пур пирӗн. Ну, хӑш-пӗр япаласене калама та юрамасть. Ӑна валли писательсен союзӗсем пур, ӑна валли конгресс та пур, ӑна валли тата учительсем, ялти учительсем. Хулара мӗн чухлӗ учитель, пӗри те шарламасть. Ялта мӗн чухлӗ учитель, пӗри те шарламасть. Тӗл пулсан кӑна Петр Яковлевич каласа калаҫать, мӗнле пурӑнан-ха тенӗ Мӗнле пурӑнан-ха тесен вара калама пуҫлаҫ, вот халь пире ӗҫрен кӑларса ӗнтӗ, сехетсем пулмаҫҫӗ ӗнтӗ, мӗнле ӗҫлӗ, мӗнле. А ман ниҫта та ҫырмастӑр тет. Мускавра кам бар Утимати ҫырать. Паллах, Станислав Николаевич, маттур. Сан арӑму питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. А то хӑш-пӗр ҫынсем патне ҫитех шӑнкӑравлан та арӑмӗсен телефонне те тыттармасть, калаҫмасть. Мӗн тетӗр тухаймастӑн. А кунта сана, кунта пӗр Ҫулталӑк ӗҫленӗ укҫа та ҫитеймен пуль. Ҫавӑнпа арӑму ирӗк панӑ-ши та, арӑмна пиртен пуринчен те пысӑк салам кала, тавтапуҫ кала. Салам. Кунта хӑрасиру? Сывлӑхӑр пултӑр, малалла ӗҫлеме вӑйӑ пултӑр. Тек ун пек сӑвӑсем ан ҫыр, алӑ сулам пуль тесе, тата малалла ҫырас ҫыхӑннӑ. Тавтапуҫ. Тарҫӑ мар вӑл. Пурин патне телефонпа шӑнкӑравлап та, тухта-ха тет, тепӗр пӳлӗме куҫам-ха тет, кунта чӑвашла калаҫма арӑм чарать тет. Вот пӗр художник патне шӑнкӑравлап та, тухта-ха тет, тепӗр пӳлӗме куҫам-ха тет, кунта чӑвашла калаҫма арӑм чарать тет. Тӗлӗнсе арӑм, паллӑ художник ҫав пек мана каласа. Эп арӑмне ҫавӑнтах пӑхам-ха. Вӗсем веҫ тарҫӑра пурӑнаҫҫӗ. Малалла эпӗ сӑмах филологи ӑслӑлӑхӗн кандидатне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлекенскере Елена Владимировна Сафроновӑна парасшӑн. Вӑл Станислав Николаевичӑн ӗҫӗсене пӗрре кӑна мар тишкернӗ. Станислав Николаевичӑн ҫакӑн пек чаплӑ пулӑм кӗнеке тухнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Кӗнекене алла илнӗ май пирӗн чӑваш литератури пурӑнать-ха тесе калас килет манӑн. Хӑй калать, унӑн ҫырнӑ сӑвӑсем татах пур, татах тепӗр виҫ-тӑват кӗнекелӗх те пулӗ. Ҫав сӑмаха илтнӗшӗн те савӑнатӑп. Ку юлашки кӗнеке ан пултӑрччӗ. Пирӗн сирӗн сӑвӑсене тӗпчесе тата та статьясем ҫырмалла пултӑрччӗ. Ӑнӑҫу сире тата ҫирӗп сывлӑх. Кам та пулин хӑйсен шухӑшне татах каласшӑн-и? Мӗн хушатӑр? Ҫук пулсан эпӗ хӑтлава вӗҫленӗ май сӑмах Станислав Николаевича парасшӑн. Чи малтанах эпӗ пурсӑра та ҫавӑнпа мана хисеп туса килнӗшӗн паллах тав тӑвасшӑн. Мӑшӑрпа эпир паллашар тӗлпулӑвӑн тӗллевне пурнӑҫларӑмӑр пек Тӗллевлӗ аудитори пуҫтарса ҫантӑк Куна кӗнеке шут тӑрӑх улттӑмӗш кӗнеке пулсассӑн та тутара ҫитсе ӗнтӗ ҫапла ҫав аудитори пуҫтарса ҫав чухне халӑх ҫав пуҫтарса пуҫтарса курман-ха. Тен, вӑхӑт ҫитмен те шутланӑ пуль. Вот пирӗн кунта тӗллев ӗнтӗ вулакансен аудиторине явӑҫтарассинче ытларах ӗнтӗ кунта пирӗн ҫак кӗнекепе авторӑн имиджне темскер йӗркелес шут тытни Ҫавӑнпа ҫамрӑк аудитори пуҫтарнӑ. Нумайрах кунта ӑсчахсем, усӑллӑ ҫыравҫӑсем, тӗпчевҫӗсем. Тавах пурсӑра халь ӗнтӗ сире пурнӑҫланса пытӑр. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать, ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире пурсӑра та ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Сывлӑхлӑ ҫӳрӗр. Халь ӗнтӗ пуҫа тепӗр пӳлӗме официаллӑ мар калаҫма май пултӑр. Официаллӑ калаҫатпӑр. Станислав, Станислав ҫакна чи хайхи фотоверен.